Oke, hari ini kita akan ganti spek laptop T480, ganti SSD dan RAM. Pertama-tama kita buka dulu baterainya, kemudian kita dulu buka baut sebelah kiri bawah. Nah, kemudian baut tengah kita buka. Ini baut yang biasanya nempel sama keyboard. Kemudian baut sebelah kanan. Baut atas sebelah kiri, kemudian baut sebelah kanan atas. Nah, setelah bautnya semuanya udah dibuka, kemudian buka kunciannya yang ada di bawah baterai. Biasanya gua ngebukanya begini, pakai obeng sama opener tongkat. Nah, sekarang tinggal buka aja tuh back case-nya. Nah, itu ada 2 slot RAM sama konverter SSD dan ada baterai juga. Pertama cabut baterainya dulu, sama konverter SSD-nya kita buka juga. Kita ambil konverter SSD-nya. Nah, ini ada pelindungnya, kita buka dulu pelindungnya. Ini speknya dari 256 di upgrade jadi 512. Oke, kita cabut, ada baut di SSD-nya. Ini baut speknya, ini masih SSD-nya 256, mau di-upgrade jadi 512. Nah, kita ambil SSD M2, bukan NVMe, ini M2 biasa, M2 SATA, kita ganti jadi 512. Ini mereknya Vigen. Nah, setelah baut terpasang, terakhir kita pasang baterai. Setelah pasang sudah selesai, upgrade telah berhasil. Terima kasih telah menonton video.